Luka kabu gara shiga, daw kaba 21, daw kaji 20 kaw na 28 du hkra. Dai shaloi, jan shata shagan ni hta lamik kumla dan pru na rai nga ai. Nammukdara hte hka panglai ni a wu kadu ai nsen majaw, ga ntsa e mung masha amyu ni myit mau ai hte rut tsang hkrum na mara ai. Tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, dai ni na lu ai chyeju mungga hta, Madu Karai Kasang bai du sa wa na ten hta byin wa na ni hpe tau nau nna tsun da ai lam rai nga ai. Mahte a kabu gara shiga, daw kaba 24, daw kaji 29 kaw asan sha tsun da nga ai. Jan gaw ni mat wa nna, shata mung nhtoi mat na rai ai. Shagan ni mung lamu de na di hkrat mat nna, sumsing lamu a atsam ni gaw gari wa na ma ai, nga nna ka da nga ai. Anhte shata shagan n mu ai shana, nsin kata kaw madu hkrai sha nga hkawm yang pyi, hkrit chye nga ga ai. Jan nip mat wa, shata mung nhtoi mat, shagan ni mung di hkrat wa rai yang gaw, nang ngai n nga yawng hkrit kajawng taw nga na rai nga ga ai. Shagan ni di hkrat wa jang, mungkan ga gaw hten za mat na rai nga ai. Hpa na ta nga yang, shagan ngu ai gaw, nkau mi jan ram kaba nna, nkau mi jan hta pyi grau kaba nga ai. Jan gaw mungkan hta htam latsa ai jahku kaba nga ai. Ndai ni gaw jahtum e byin wa na ni hpe shadum da ai lam rai nga ai. Hkrit hpa ni gade wa byin pru wa na rai tim, Madu gaw, "Shum hkrit mu," nga nna tsun da nga ai. Madu Karai Kasang gaw, Chyum laika hta, "Shum hkrit mu," ngu ai 365 lang tsun da ai lam hpe chye lu nga ga ai. Lachyum gaw, laning mi hta 365 ya nga ai majaw, shani shagu Madu hte hkawm sa nga yang, hpa hkrit na lam n nga ai ngu ai lam rai nga ai. Tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, anhte ni sak hkrung hkawm sa nga ai ahkying aten hta, Madu hte rau hkawm sa na gaw grai ahkyak ai lam rai nga ai. Anhte a shani shagu na bungli bungsi ni hta, Madu n lawm ai hku galaw hkawm sa ai lam ni law law nga wa jang, anhte ni galaw hkawm sa ai lam ni awng dang ai lam n lu ai sha n-ga, Madu hte grau nna tsan ai de du mat wa chye nga ga ai. Madu n lawm ai lam ngu ai gaw, masha shada, n chye tsawra matsan dum hkat, dip lu dip sha hkat, zingri zingrat galaw hkat, matai dawk hkat re lam ni rai nga ai. N kaja ai lam ni chye nga ninglen, n koi gam lu na, galaw kau rai nga chye nga ga ai. Mungkan ga e sak hkrung hkawm sa nga yang, mai kaja ai lam ni, Madu ra sharawng ai lam ni, n hkan sa yang gaw, Madu du sa ai ten ni hta byin pru wa ai hkrit hpa ni hpe mu jang, sumsing lamu de du na matu, hpa mung n galaw da shi ai hpe myit dum nna, hkrit kajawng taw nga na rai nga ga ai. Dai majaw, sak hkrung hkawm sa nga ai ten hta, Karai Kasang hpe tsawra ai zawn, masha shada da tsawra hkungga hkat let, shani shagu Madu hte rau hkawm sa ai a marang e, hpang na prat a matu, tau nau nna hkyen lajang da nga ga. Shi Madu hte hkawm sa ai a marang e, hkrit hpa mahkra hta na shi hkye moi la na rai nga ai. Madu Yesu gaw, "Hkum hkrit mu," nga nna kahtap gala tsun taw nga ai. Anhte a hkyingten shagu, shani shagu, shata shagu, shaning shagu, Madu Karai Kasang hte rau hkawm sa ai ni byin tai hkra shakut nga ga. Madu Karai Kasang hte rau hkawm sa ai a marang e, ndai mungkan ga hta galaw hkawm sa ai ni awng dang ai lam lu la ai n-ga, sumsing mungdan e mung, nu Maria san pra ai ni hte rau hpan wa ningsang Karai Kasang hpe shakawn kungdawn lu ai ni byin tai wa na rai nga ga ai. Dai rai majaw, anhte sak hkrung hkawm sa nga ai lam hta, shi hte rau hkawm sa ai marang e, mungkan ga na sali wunli ni lu ai sha n-ga, sumsing na sali wunli mung anhte lu da na rai nga ga ai. Dai majaw, Madu Karai Kasang hpe manoi manat nna sak hkrung hkawm sa nga ga. Yawng hpe Karai Kasang shaman ya nga u.